Tæ ki paralok waroh, kamwa da yoo phi da ki khmat yong phi ha kani ka video, wa kini ki kynthai khyllood da ya protest ki khlem sula khlem that, kam ka dak wa pyrchah ki ya ka thma u Putin ha Ukraine. Wei da sñiaw iwa kbai ki deiwa ong, "Stop Putin's war." Ish, haduh katwon yow war ai ya ki plin de, tæ toh i wa u Blai Kynrad u emlang wa ki, khnang wa yow smat kut kani ka thma ha Ukraine.